Dla mnie na Wołyniu wstrząsające było to, że tak dramatyczne wydarzenia, jakie tam się rozegrały, mogły mieć miejsce w tak pięknym miejscu, bo Wołyń jest przepiękny. Ogromne lasy, wzgórza, na północy bagna. Szczególnie urokliwym miejscem jest Szwajcaria Nadsuczańska, gdzie płynący kanionem przełom rzeki Słuczy oddziela Wyżynę Wołyńską od Polesia Wołyńskiego. A więc piękna, dziewicza przyroda, a jednocześnie wyjątkowo tragiczna historia. Jak gdzieś wędrując tymi pograniczami, szukając ślady, starałem sobie to jakoś chronologicznie ułożyć. Takim pierwszym miejscem jest właściwie polana w lesie, pusta, całkowicie pusta. Kiedyś znajdował się tam garnizon Korpusu Ochrony Pogranicza Lewacze, który został po prostu zmieciony z powierzchni ziemi przez Sowietów. Dzisiaj po tym miasteczku pozostał tylko jeden częściowo obłupany cokół, na którym dawniej znajdował się pomnik Józefa Piłsudskiego. Niedaleko stamtąd z kolei znajdują się bunkry tzw. linii Sosenkowskiego. To była linia umocnień mająca strzec wschodniej granicy Rzeczypospolitej przed Sowietami. Tam w szczególności w jednym z bunkrów w miejscowości Tynne toczyły się bardzo zacięte walki. Podporucznik Jan Bołbot przez wiele godzin stawiał czoła sowieckiej ofensywie. Do ostatniego momentu nie chciał się poddać i ostatecznie on oraz cała załoga zginęli, kiedy ten bunkier został przez Sowietów podpalony. A jednocześnie tam w okolicach, wędrując po tej części Wołynia, szukałem świadków historii, bo przecież nie chodzi tylko o to, żeby oglądać miejsca, ale przede wszystkim szukać ludzi. I w miejscowości Siwki miałem zaszczyt poznać, rozmawiać z panią Janiną Dąbrowską, która pamięta jeszcze czasy Rzeczypospolitej, zresztą doskonale zna hymn polski, śpiewa hymn polski. Ona opowiadała, jak rozpoczęła się rzeź wołyńska, jak pojawili się banderowcy, jak mordowali, jak palili domy, jak całymi dniami musieli ukrywać się Polacy na bagnach. Jednocześnie opowiadała też o Ukraińcach, którzy pomagali, którzy próbowali ostrzegać. Potem z kolei przyszli Niemcy, którzy wysiedlili całą rodzinną wioskę pani Janiny. Oni sami trafili do obozu, prawdopodobnie pod Lwowem, i ze słów strażnika wynikało, że byli przeznaczeni do zagazowania. Strażnik, który ich trzymał, mówił, że pytał się, czy widzą te kominy w oddali, z której wydobywał się dym, że to jest krematorium, że oni do tego krematorium też trafią. Z jakiejś przyczyny, której pewnie już nigdy się nie dowiemy, ostatecznie zostali oni przez Niemców zwolnieni, wypuszczeni, trafili do Lwowa. Potem wrócili w swoje rodzinne strony, gdzie już właściwie nie było Polaków, bo część z nich została wcześniej wymordowana przez UPA, inni już wyjechali. Rodzice, tata pani Janiny powiedział, że nigdzie się nie ruszą i tam pozostali. Także pani Janina jest, myślę, że jedną z ostatnich Polek, które dzisiaj tam na Wołyniu mieszkają. No bez wątpienia na całej historii, na dzisiejszym patrzeniu na Wołyń, ciążą te masowe mordy dokonane na Polakach przez ukraińskich nacjonalistów związanych z ukraińską powstańczą armią przy wsparciu części miejscowej ludności ukraińskiej. Na Wołyniu zginęło około 60 000 ludzi. To są chyba takie najbardziej powszechnie dzisiaj przyjmowane wyliczenia. Dodatkowo w analogicznej czystce etnicznej w Małopolsce Wschodniej zginęło przynajmniej 25 000 osób, a w województwach lubelskim i polskim od 10 do 20 000. Także można oszacować, że w wyniku systematycznych pogromów dokonanych w latach 1943-1944 życie straciło około 100 000 Polaków, a także Ukraińców ratujących swoich polskich sąsiadów, bądź odmawiających udziału w mordach. No i zachowane dokumenty świadczą o tym, że te mordy nie miały tylko charakteru spontanicznej, chłopskiej rabacji, buntu, ale były wynikiem przyjętej przez organizację ukraińskich nacjonalistów i UPA strategii fizycznego oczyszczenia z Polaków tych ziem uznanych za rdzennie ukraińskie. Jak powiedziała mi pani Olga, która jest Rosjanką mieszkającą w Ostrogu, dzisiaj ponad 90-letnią, ona
pamięta Ostrów, to było miasto nadgraniczne. Ona pamiętała, że to życie przed wojną koło siebie żyli Polacy, Ukraińcy, byli też jacyś Rosjanie, Czesi, wszyscy ze sobą, a potem ktoś przyszedł i namieszał młodym ludziom w głowie, spowodował, że niektórzy z młodych ludzi chwycili za broń i zaczęli mordować swoich sąsiadów. Dla mnie takim wstrząsającym miejscem było uroczysko Hurby. Tam w 1944 roku rozegrała się bitwa pomiędzy UPA i NKWD. To była jedna z największych tego typu starć. I dzisiaj tam znajduje się pomnik poświęcony tej walce. Znajduje się takie pewnego rodzaju, bym to nazwał, sanktuarium. Jest bardzo wysoka kolumna, jest cerkiew, jest dom braci zakonnych obok. Są tablice poświęcone nieznanym partyzantom poległym w walce. Są tablice informacyjne opowiadające o historii tego miejsca. I jakby zdając sobie sprawę z tego, że rzeczywiście UPA walczyło z Sowietami, sowieckim okupantem o wolną Ukrainę. I osobiście uważam, że trzeba swoich bohaterów walki o swoją niepodległość upamiętniać. Kłopot polega na tym, że w Hurbach znajdowała się również polska miejscowość, która została rok wcześniej całkowicie przez oddziały upowskie wymordowana. Praktycznie przeżyły pojedyncze osoby. Wieś zniknęła z powierzchni ziemi. Dzisiaj w tym panteonie bohaterów, na tym uroczysku nie ma wzmianki o mordach dokonanych na polskiej ludności. Ja rozmawiałem również z mnichami z tego klasztoru. Niestety nikt nie potrafi mi odpowiedzieć na pytanie, co stało się z tą polską wioską. I dla mnie ta jakby wybiórczość pamięci właśnie była najbardziej porażająca. Szczególnie, że ofiarami tych mordów padali właśnie również sami Ukraińcy. Ja w miejscowości Tesiw rozmawiałem z panią Sofią, trafiłem do niej w zaskakujący sposób, dlatego że będąc jeszcze w Wielkopolsce, we Wschowie, poznałem panią Magdalenę, która poprosiła mnie, czy mógłbym poszukać osób mogących pamiętać jej mamę. Jej mama przybyła z Wołynia, utraciła całkowicie kontakt ze swoją rodziną. Ja zostałem poproszony, że będąc na Wołyniu, czy mógłbym odnaleźć kogoś, kto jej mamę pamięta. I pojechałem do tej wioski Tesiw i okazało się, że Sofia, którą spotkałem, doskonale pamiętała mamę pani Magdaleny. Razem, ona jeszcze wtedy była dzieckiem, wtedy mama pani Magdaleny była już nie nastolatką, już taką młodą kobietą. Były sąsiadkami, więc się znały. Pani Sofia ze łzami w oczach wspominała mamę pani Magdaleny. Także cieszę się, że udało mi się jakoś gdzieś odnaleźć taką bardzo osobistą historię. Ale też pani Sofia opowiedziała mi o tym, no właśnie o tym, jak banderowcy mordowali Polaków, z którymi żyło się bardzo, gdzie u niej w wiosce po prostu Polacy żyli razem z Ukraińcami, nie było żadnych animozji. Co więcej, oni również zamordowali jej teściów. Rodzice męża pani Sofii już byli Ukraińcami, zostali przez banderowców zamordowani. Jej brata próbowano zmusić do wstąpienia, do przyłączenia się do tych band. On odmówił. Chwała Bogu, przeżył wojnę. Więc ofiarami tych masowych mordów padali, jak mówię, nie tylko Polacy, padali też sprawiedliwi Ukraińcy, którzy Polaków chcieli mordować. Tym bardziej dla mnie osobiście porażające było to, że widziałem tam, chociażby w uroczysku Hurby, właśnie wybiórczość tej pamięci. A myślę, że najważniejsze jest to, żeby po prostu pamiętać, żeby nawet o trudnej historii mówić o niej otwarcie, bo tylko to daje możliwość prawdziwego dialogu. A przecież taki dialog polsko-ukraiński jest jak najbardziej możliwy. W naszej historii możemy znaleźć bardzo wiele wspólnych elementów. Ja znalazłem je również na Wołyniu, już współcześnie. To była dla mnie niezwykła przyjemność poznać Aleksandra i Wiktorię Radziców, którzy prowadzą dzisiaj Hufiec Wołyń, polsko-ukraiński Hufiec Wołyń, nawiązujący do przedwojennego Hufca Wołyń, dwujęzyczny. I oni potrafią na jednym właściwie wydechu wymienić tych bohaterów naszej historii, którzy nas łączą, a nie dzielą, jak chociażby hetmana wielkiego litewskiego, Konstantego Ostrogskiego, który mówił językiem staroruskim, także tak naprawdę czuł się bardziej Rusinem, a który na początku XVI wieku rozgromił Moskali pod Orszą. Dzisiaj jego imieniem nazwana jest stacjonująca w Lublinie litewsko-polsko-ukraińska brygada. Mamy wreszcie przykład roku 1920 i sojuszu pomiędzy
pomiędzy Józefem Piłsudskim a przywódcą Ukraińskiej Republiki Ludowej Symonem Petlurą, którzy zawarli układ militarny przewidujący właśnie granicę na Zbruczu, tak jak ona biegła, i wspólne pokonanie bolszewików. Na krótko, ale wspólnie mimo wszystko wyzwolili też Kijów z rąk bolszewików. Niestety potem historia potoczyła się inaczej. Zresztą przepraszał Piłsudskich swoich ukraińskich towarzyszy, że nie był w stanie odeprzeć dalej bolszewików i zapewnić powstania również niepodległego państwa ukraińskiego. Wreszcie mamy przykład Marka Bezruczko, który w trakcie tej wojny właśnie 1940 roku kierował obroną Zamościa, brał udział w rozgromieniu Armii Konnej Budionnego w bitwie pod Komarowem. Potem z czasów II Rzeczypospolitej przykład wojewody łódzkiego, miasta Łuck, czyli tak naprawdę Wołynia, Henryka Józefskiego, który był wielkim orędownikiem pojednania polsko-ukraińskiego. Uważał, że to pojednanie może zacząć się właśnie tutaj na Wołyniu, że konieczne jest budowanie takiej również wspólnoty etnicznej i właśnie nie polonizowanie Ukraińców, ale dawanie Ukraińcom możliwości rozwoju swojej kultury, swojej tradycji, po prostu swojego narodu, iż nasze narody muszą żyć obok siebie i wspólnie się rozumieć. Także Wołyń to z jednej strony dramatyczna historia, bez wątpienia przesiąknięta krwią Polaków, pokazująca jak nienawiść potrafi zatruwać krew pobratymczą. To też częściowo cały czas współcześnie historia pewnego zapomnienia i wyparcia, czego dla mnie świadectwem były chórby, ale to myślę też może być miejsce, które jest przyczynkiem do budowania polsko-ukraińskiego pojednania i przyjaźni.